Nee. Oké, op het wachten zijn guys hier? Nee. Ja. Kuidas Jaani galeri tekkis, kes oli omanik ja kuidas te sattusite sinna? Jaani galeri, Jaani juures, õigemini oli see galeri nimi. Tema tekkis aastate kuskil 90, kas oli 93, kuskil sellel ajal. Ja mina täpselt seda algust ei tea, alguse aastat. Aga see tegelis üsna lühikest aega, tegelikult oli see antiigikauplus. Antiigi ja kunstigalerii Jaani juures on ametlik nimi sellel galeriil. Ja esimese omaniku ajal tehti kõik see remont, ehitati siis välja see kogu see pind, selline kenalt põlvialused ruumid olid, sellised keldriruumid, see olid päris kena remont oli tehtud seal. Ja esimene ruum oli siis antiigi poele kuuluv ruum, see oli isegi pisike kamin siis ehitatud, selline väga armas. Ja kõrvalruumideks oli siis oli kunstikauplus, kus müüdi erinevaid kunstitooteid, siis keraamikat, tehteid, mis tol ajal oli hästi populaarne. Näiteks selline kunstikauplus saabki nimetada, aga igatahes seda keraamilise tooteid müüdi meeletult ja massiliselt. Ka meie galeriis oli üheks müügiartikliks, see oli isegi oma keraamika. Ja nüüd tõesti see kvaliteet võib-olla ei olnud see kõige parem, aga igatahes rahval ei saa väga meeldis ja seda sai meie juurest osta. Siis ja oli seal veel ka kolmas ruum, mis oli läbi selle kunstikaupluse. Oli seal veel kolmas ilus ülvialune ruum, tühi, ka renoveeritud ja sellised nagu need paesed küljed kõik, need seinad olid nagu, oli korralikult puhastatud, nii et ta nägi välja selline üsna tüüpiline tolleaegne keldri galerii ruum, mis Tartus võis võib-olla näha mitmedes kohtades. Näiteks Püü galerii vist oli ka väga analoogse sisekujundusega. Siis selles tagumises ruumis esialgu siis sellel ajal, kus esimene omanik seal töötas, toimus siit. Ei ole tegelikult mingisugust näitustegevust, aga seal olid lihtsalt müügiks välja pandud esemed, näiteks mööblit oli seal ja sellised asju. Aga just näituse saaliks teda kohendati aastat 94. Sest 94 suvest alates vahetus ka omanik sellel galeriil ja tulin ka mina sinna tööle. Ja minul tekkis mõte, et meegemeni mul tekkis seal mitte peale see mõte, et võiks hakata tagumises ruumis näituse korraldama. See on ilus kena tühi ruum, näituseks vajalik valgustus oli kõik olemas, siinite naam siis pandud valgustused ülesse. Ja nüüd see esimene näitus toimuski juba sama aasta vara sügisel. Ja 95. aasta sügisel. Ja see esimene näitus oli rakukeraamika näitus ja see oli rändnäitus. Seal oli ka päris mitmeid nimekaid keraamikuid, kes olid siis osalenud ühes projektis, teinud ühe suve jooksul palju erinevaid esemeid, keraamilis esemeid, seal serviise, aluseid, kõik võimalike objekte, seal isegi mõnel asjal võib-olla ei olnudki mingisugust otstavad, praktilist otstavad. Aga ja seal näiteks selline kunstnik, kui mäletan, oli, kes osales selles projektis, oli Marget Tafel, kelle nimi käisid läbi. Seal oli kindlasti veel neid ja mitmeid, aga kõik nimesid ka üks tulemendal. See kõik oli nii ammu. Aga see näitus oli meil ilmselt üks kuu aega kindlasti, võib-olla isegi kauem. Siis võeti see näitus jällegi maha ja läks ta jälle oma teise kohta. Pakiti jälle kokku ja läks kassidesse ja läks järgmise kohta. Kuhu edasi, ma ei tea, mille tõvi ta minu teada saanud. Siis tuli järgmine näitus oli selline kunstnik nagu
Kalli Kald. Tema olid oskid, sellised väga huvitavad nuku näo suuruses maskid, sellised pisikesed. Ja igasugused, tal oli võimalik detailidega, siis oli seal maskid lisatud palju erinevaid detaile, üks keraamilisi mingid ehteid nendele ja nad olid kõik väga erinevad ja väga põnevad. Nendes teha täiesti eri näituse kogu nendest maskidest, mis oli kõik seina järjest kõikavad maskidest. See näitus siis oli meil ka Eestis mõnda aega. Kuna see näitus, et tegelikult nende näituste aegu ei olegi nagu kuskil ilmselt kirjas seda informatsiooni ei olegi võimalik on tagantjärele väga kuskil välja uurida, sest et ega mingisugust dokumentatsioon nende selle näitustegevuse kohta seal üldse ei ole, sest see oli pigem niimoodi, et oligi tühi saal seisis ja lihtsalt andsime see kunstnikele kasutada, kes soovisid sellel hetkel selle ajal, kelle sobis, kellel oli midagi välja pakkuda. Ja nii. Kas on veel mõni küsimus, et juba jätkan lihtsalt reaalselt praegu? Ma panen äkki jala peale vaatada, äkki ma siis käsin natuke. Ma mõtlen, et äkki tahate vahel midagi küsida, et siis nagu te võite vahele ka küsida. Või ma räägin lõpul nende näitustest ära praegu? Jah, võib rääkida ära. Nii, siis see näituse tegevus siis oligi suhteliselt selline eklektiline, seal ei olnudki mingisugust süsteemi, et kogu selle aasta jooksul kuni lõpetamise, selle galerii lõpetamise, nii Eestis toimus käinud neli näitust siis selle sügis talve perioodi ajal. Ja nüüd see number 3 näitus, mis sinna siis tuli pärast seda Kalli Kaldet. Oli jällegi, võt, jälle selline, kus nüüd oli täpselt ja kuna ja mis seal väljas oli, seda ma ausa ei mäleta. Aga tegemist oli ühe noormehega, kelle ühitamäks oli Kamel, kes tegi meil, tõi meile sinna siis oma töid. Need olid, mõned olid sellised graafilisemad tüüpi tööd, mõned olid ka maalitud. Tegelikult ta vist, minu teadal oligi rohkem pigem maalikunstnik. Natuke sellised nagu kollaasi tüüpi ka mõned pildid. Ja need olid ka siis mõnda aega meie näitusel. Tegime need tema töödest näitusel. Ja siis järgmine näitus oli juba natukene sellisem tõsisem näitus, mis oli nagu kohe kunstnikuga kokku lepitud kuupäevast kuupäevani. Oli Margus Rump, kes tegi oma sellised maalinäituse oma töödest, mis tal olid siis tolle ajal sellised budistlikud tööd, nii nagu ta tegelikult siia maani teeb oma sellised väega ja energia pilte. Aga tookord olid tal pigem inspireerituna oma India reisist, nagu ma tean. Ja need olid sellised kujutused siis neid munkasid. Need budistlike munkasid natuke sellisel naivistiku laadi pildid. Ja need olid sellisel kummalised maastikud, kus need mungad siis oli jalutasid ja tegutsesid. Need sellised suured, hästi suure mõõtmelised tööd. Need oli võib-olla neli maali vist kogu selle galerii peale. Ja sinna juurde palus kunstnik ka spetsiaalset muusikat. Mäletan isegi, et selline muusika nagu Sven Grünbergi Vila Reppa laulud olid meil seal tal laustaks mängimas. Ja selle näituse, jah, see oligi täpselt see Eestis 23 nädalat umbes. Ja meil oligi tegelikult iga näituse jaoks oli ette nähtud umbes 3 nädalat, nii ja naa. Et selle ringis maksimum kuu, mis ma olin mingi mõni näituse üle. Ja peale seda Margus Lumpi näitust tuligi Kiva näitus, mis jäi ka viimaseks. Kiva tõi oma kunstikooli lõputööd meie näitusele sinna. Ja on nüüd Kival oli ka oma soov muusika soov sinna taustaks. Ja need tööd olid siis sellised
need püstid, mis on nagu kus on aga ainult, ta on ka neid tõid ka hiljem kuskil mõjal eksponeerima. Ja need olid siis värvilised vahvad püstid siis, mida ta oli, mis olid tema lõpu diplomitööd ja ta meile siin eksponeerida tõi. Ja see jäi meie näituse, meie galerii viimaseks näituseks, sest meie galerii suleti koos selle antiigi kauplusega. Kuna see oli selline kaitsepolitseemine, kes tahtis tagasi saada oma ruume keldrist. Ja siis nii et see galerii läks sealt välja ja isegi suleti see uks mööriti kinni. Nii et tänapäeval, kui nüüd praegu jalutada seal samast kauplusest nagu mööda, siis ei püüda see kette, kus kohas see kauplus võis asuda, sest et palunud ühtegi akent, ühtegi ust, mis sinna ja kus see ruum üldse võiks asuda. See läks tegelikult nagu maa seest trepiga alla keldrisse. Siis keldris oli see suured ruumid, siis kus oli see kauplus, antiigikauplus, kunstikauplus ja tagaotsas võin see väike galeriin. Tänapäeval ei ole võimalik mitte midagi näha seda. Võibolla seest poolt on võimalik kuidagi sinna sisse pääseda, aga mitte väljastada. Kui suur see galeriiruum umbes oli ruutmeetrites? Galeriiruum võis olla ruutmeetrites maksimaalselt võibolla 30 ruutmeetrit. See on väga suur. See umbes 30-35 või 40 kindlasti on võtta see nii suur. Üsna väike. Samas võrreldes teiste kohtadega isegi päris suur. Jah, ta on ütleme selline nagu see üks konkreetne avar ruum, kus ei mitte miskit ei killustanud, ei mingit samba seal keskel, mis oleks võibolla natukese ruumi natuke vahendanud või piiranud seda võimalusi. Et ta oli nagu üks selline korralik konkreetne neljakandiline ruum. Ja selline ta oli. Jah, umbes 30 ruutmeetrit natuke. Okei. Võtame siis äkki mõned teised märksõnad lihtsalt ka. Ma arvan, et sellest täitsa piisab, et see on selline põhiinfo. Tamtan Dance. Ma ei tea, kas te siis olite enam Tartus, et kas te oskate selle kohta midagi rääkida? Ei oska. Siis ei olnud enam. Samal aastal, kui kõik see lugu lõppes, ma ise olisin ka Tallinnas, läksin kooli õppima, nii et ma enam Tartu kunstis ja tegevust. Kusjuks olin täiesti eelmine edaspidi. Et nii palju kui minu ajal seal, kui ma ise olen käinud ja võib-olla hiljem siis liivrit kuivad, et läbi alutades uvi pärast lihtsalt mõnda pole riik ülastunud, aga jah, rohkem enam selli kõik. Aga Illegaard? Illegaard, jah, ikka. Illegaard oli väga juba ammu enne seda Jaani galeriid, tähendab mitte ammu enne, see on ka valesti olnud tegelikult. See oli ikkagi umbes samal ajal, ta avati 93. Ma galeriina tegutas seda tegelikult just juba varem, kui ma jäksin, eks ole? Jah, et ikkagi oli varem, muidugi. Et hiljem tekis sinna kõrvale see kohviku osa ja mis ei rohkem tuntuks võimselt kui see galeriise. Aga see galeriin on rohkem pigem see fotogaleriin, mis ta rohkem tuntub. Selline tore kena armas galerii. Mingi aeg tehti temast suitsuvaba ruum, siis natuke võibolla läks ta käest ilmiseks nagu käidi kas on rohkem sellel rikum pigem tekis kohviku ruumiks ta jällegi. Aga just sellise näituse saalina on ta nagu nüüd tänapäeval praegu kasta tegutsebki veel näituse saalina. Ei tea, ei näe. Igatahes tagur, kui ta oli näituse saalina, ta oli täiesti arvasetav näituse saali, jah. Küü. Küü galerii. Sama jällegi selline näike kohviku ja galerii ühendus. Selline ka väikene jällegi, kuna ruumid ju ahtakesed, pime suhteliselt jälle keldri ruumid, et pigem eksponeeriti jälle sellised fotonäitusi. Mina mäletan, kas seal praegugi, mitte praegu, aga mingi hetk oli seal vist Tartu vanad vaated, mis oli hästi selline populaarne. Seal sai näha Tartu vanu pilte mõnedest Tartu vaadetest. Aga kas te oskate öelda, kes oli galeristiks seal? Mingi hetk 1992-1994 oli Leili Parhomenko, aga pärast seda on kaks aastat on sellist vägust maad enne Miiliust. Kas mitte ei olnud vahepeal, ei hallanud seda ka see Teksa kaupmees, kes seal kõrval oli mõnda aega? Et galeristina on? Äkki ta võttis kõike seda kogu seda kupatust. Minu arust oli see kohvik, kus ta oli omanikuks. Oli, eks ju? Et aga see oli, seda see on mul hägune, ma tõesti ei oska seda öelda. Või oli see opiski, ei,
Mis aastal Niljus sinna läks? 96. 96. Ei, vaat siis ma ikkagi pigem arvan, et ei tea. Tõesti ei tea, kes see on. Omanikudes ma üle jaoks kui midagi öelda. Rüütli. Rüütli galerii. Kus see Rüütli galerii on? Ta oli Rüütli ja Raekoja platsi nurgal seal, kus nüüd on mingi suveniiripood. Ta läks mingi hetk lahku, see läks optikaks ja opugaleriiks siis, kui hiljem Navitrolla tuli. Aga see ongi, jah, muidugi, selle nimi on Rüütli galerii, jah. Opugaleriin ma teda tean, jah. Ta on ju täpselt selle, jah. Rülma, see on üks korralik, ütleme nii, et Tartu linna kõige asjalikum galerii olnud kogu aeg. See on väga vana koht ja seal on näidatud ikka igasuguseid näitusi, korralike ja asjalike. Tõsiselt võeta mitme ruumuline näitus. Ja ongi väga, ei oskagi rohkem midagi on selle kohta. Korralik näitus ei saa. Ütleme niimoodi, et kui mitte ei arvestada, et muidugi kunstimuusiumide need asju, mis on Tartus ka. Aga just ütleme sellise galeriina kui kesklinnas olevates galeriidest, nagu kõige sellisem mahukam avarum ja kõige suurem ja võimsem võib-olla. Sinimandret mäletate või see? Sinimandret väga vähe mäletan, see oli mingisugune ka jälle kohvikuga kokku pandud galerii. See oli seal paraleelne selle rüütlema, peaks olla teisendada. Aga ikka ma sealt rohkem sellist suurt näitusetegevust väga ei mäleta. Suhteliselt see oli nagu väga ammu suletid aga. Siis pärast Sinimandrit tekis killekaart minu teada, kui ma õigesti mäletan. Ta läks ta koondus ja kogu see rahvaskoondus ka pigem sinna puhulele poolt. Seal oli see galerii ja seal oli see kohvik ja siis läks niimoodi. Lastekunstikooli galerii? Lastekunstikooli galerii... Kas see, mis on seal Jakobi mõel? Jah, on olemas, aga ei ole kahjuks mingit erilise sidemeelte mõelga. Inimese ma kahjuks ei oska nimetada, kes kuskil on mingisuguseid asju tunne ära nagu haldasid. Kas Sebra? Sebra oli päris lähedal vist. Jaa, Sebra galeri oli täitsa olemas. Aga jälle ma ei oska öelda, kes seda Sebra galeriid pidas? Külli Hansen ja Toivo Hansen. Omanikest jälle midagi ei tea. Galeriin omanikud tea. Ta võib iseloomustada ka programmi näiteks, kui teile mõni näitus meelde jäänud eriti või kuidas see tundus täpselt see, nagu te Rüütli puhul ütlesite, et ta oli selline kõige tähtsam võib-olla. Kõige tähtsime suured kunstnikud, kes Rüütlis läbi käisid, agupukid ja kõik igasugused oma maalinäitusi, fotonäitusi. Aga Sebra galeriin, ta oli pigem jällegi selline... Ega ta ei olnud nüüd väga suur galerii, aga seal tehti tegelikult ikkagi päris korralikult ikkagi näitusi. Seal toimus vähemasti selline... Näituse tegevus oli täiesti ikka programmiline, nii palju ma tean. Aga otsasid välja tuua jällegi noori käis seal palju, noori inimesi, kes pigem tudengeid korradas ühisnäitusi seal näiteks, kui minu võdreks heal olgas. Siis rohkem ei oskagi välja eriti tuua nagu mingid nimesid või, aga just selline, pigem ta oli ka selline jällegi nagu no ütleme, mitte selline tüüpiline suur galerii. Lihtsalt selline väiksemalt sorti galerii, kus sai ka üks väiksemalt näitust juba korralt. Aga ma ei oska nagu välja tulla midagi otsaselt niimoodi. Nimeliselt kõik midagi. Mis oleks nagu eriti silmaga. Ma ütlen, et ta oli nagu selline koht, kus sai tudengid ja sellised inimesed näitusi korraldada võib-olla, kes suurte galeriisse võib-olla läheks, kui ma näitust üles paneme. Pigem sellised on tugatki intiimsemad näitused. Keegi, ütleme, võib-olla mitte professionaalsete kunstnike, ainult mitte, on ka igasugused. Selle pealtas nagu. Sebras tegid näitusi ka just sellised pigem sellised vabakutselised inimesed, kes võib-olla ei olnud üldse kunstikooliidid läbinud, et lihtsalt ei hakanud maailma võib-olla, nii palju kui ma tean, et
siis tegid seal oma näitusi? Et ka nemad said seal nagu pigem näitust korda. See oli isegi väiksem, et ka oli nagu kergemise aega, võibolla kas kohta või aega. Võibolla see hind ka ilmselt võibolla seal mängis mingit rolli, et suuremates galeriides on ju üürid hirmus kõrgele ka, et sinna nagu võibolla igaüks ei lähe näitust tegema. Aga Jaani juures, kas galeriil oli ka rent ja kas tega müüsite sealt töid? Ei müüsime sealt töid, aga renti ei olnud. Ja me selle ilmselt, kui ma korralikult mäletan õigesti, siis võis või nii olla, et galerii sai seda võib-olla mingisuguse protsendi sellest müüdist kunsti pool siis. Et aga renti meil ka samamoodi ei olnud, sellepärast oli kõige hea. Et nagu selline, aga ta oli üsna selline kõrval olev koht, et tegelikult ega teda nagu keegi väga näitusena ju ei teadnudki seda ruumi. Et pigem oligi siis see, et meil siis väljas üks reklaam, välireklaam oligi, mis oli ainult selle sama galerii kõrval seal, mis siis tutvustas ja kutsus inimesi sisse ja näitust vaatama. See ei olnudki selline nagu, mis ei oleks kuskilt ajalehest läbi jooksud või raadusmeediast kuskilt. See oli selline koht, mis oligi lihtsalt, et kasutada ruumi mingite tööde eksponeerimiseks, kes soovib mu näitust teha. Nemad ise tõid oma rahvast, et ülatasid sinna mu tuttavaid, oma külalisi, kes siis soovisid või tulla mu näitust sinna vaatama. Mis ei siis ka osalt meile ka rahvast poodi võib-olla rohkem. See nagu selline koostöö. Et sellepärast see meie üüri ei mõtnud selle eest ka. Arvan, et see piisab.